digo, hija mía, y al decirlo, Dios sabe que lo siento, que he concertado al fin tu casamiento, cosa que no es ninguna tontería. ¿Te inmutas? No, por Dios. Pues parecióme. No te extrañe que el rubor mi rostro queme. De improviso cogióme la noticia feliz e impresionéme. Has cumplido, si yo mal no recuerdo, 20 abriles. Exacto. No eres lerda, pues toda la familia está de acuerdo en que eres mi trasunto. Y siendo yo cuerdo, si eres mi trasunto, serás cuerda. Ay, eres bella, ¿qué dije? Eres divina, como lo fue tu madre, doña Vina. Gracias, padre y señor. Modestia aparte, ¿sabes latín? Un poco de cocina. E igual puedes dorar una lubina que discutir de ciencias y aun de arte. Tu dote es colosal, cual mi fortuna, y es tan alta tu cuna y nuestra estirpe, de tan alta rama, que esto hice grabar en mi torre de porcuna. La cuna de los manso de Jaram, a fuerza de ser alta cual ninguna, más que una cuna, dijera que es cama. ¿Y con quién mi boda, padre, has concertado? Con un caballero gentil y educado, que es duque y privado del rey mi señor. ¿El duque de Toro? Lo has adivinado, el duque de Toro, don Pero Collado, que ha querido hacernos con su amor honor. ¿Y te habló don Pero? Y don Pero habló, y afable y rendido, tu mano pidióme, y yo, que era suya, al fin contestélle. Y él, al ver el agrado con que yo contestélle, besóme, abrazóme, y en la mano diestra 4 besos dióme, y luego me dijo con voz embargada: dígale don Nuño que presto mi espada rendirá ante ella, que presto irá bella, que presto la boda será celebrada, con la que termine presto mi querella. Con que, Magdalena, tu suerte está echada, mi palabra dada y mi honor en ella. Serás muy en breve duquesa y privada. No puedes quejarte de tu buena estrella. Gracias, padre. Gracias. Ay, noto tu alegría. Haré lo que ordenes. De tu amor los besos. Puesto que lo quieres, seré de don Pero. Serás de don Pero. Adiós, hija mía. ¿Ya escuchaste lo que dijo? Claro está que lo escuché, y solo a fuerza de fuerzas me he podido contener. ¿Qué tal temblor de a mi cuerpo? Tal hormiguilla a mis pies, que no sé cómo don Nuño no lo advirtió, no lo sé. Casarte tú con el duque, siendo amante del marqués. Ser esposa de don Pero, la que de don Mendo es. Si el marqués lo sabe. Calla. Si el duque se entera. Bien. Si al conde le dicen. ¡Cielos! Y si tú lo ocultas. ¡Basta ya, doña Ramírez! ¿No ves cómo sufro? ¡Rediez! Muda seré si lo ordenas. Si lo mandas, callaré. Pero ante Dios solo puedes casarte con el marqués. Porque al marqués entregaste tu voluntad y tu fe. Porque te pasas las noches en tierno idilio con él. Porque esa escala maldita la arrojaste una vez, solo para darle una mano, y él se ha tomado los pies. No te ofendas, Magdalena, mas yo sé, porque lo sé, que la mujer que recibe un castillo en su castillo un doncel, con él se casa o no tiene todo lo que hay que tener. Me insultas, doña Ramírez. No sé cómo en mi altivez me contengo. Reflexiona, que lo digo por tu bien. Pero si ya no le amo, si ya no tengo en él fe, si es de mi padre enemigo, si no sé por qué le amé. Pero él te idolatra. ¿Qué importa? ¿Qué puede esperar de él si carece de fortuna y no es amigo del rey? No, doña Ramírez, nunca. No me conviene el marqués. Quiero triunfar en la corte, quiero brillar, quiero ser algo que mucho ambiciono. Quiero serlo y lo seré. Pero... ¿y si don Mendo
conde se enterara que esto engaña? ¿Por quién? ¿Y si el conde...? Mi padre dio su palabra anteayer al de Toro, y yo por fuerza le tengo que obedecer. Dios mío, silbaron. El marqués. Arroja presto la escala, déjame a solas con él. Quisiera amarle y no puedo. Fue mi amor una mentira porque no es amor. Es miedo lo que don Mendo me inspira. Pues lo mandan. Es razón que sea muda, ciega y sorda. Pero me da el corazón que aquí se va a armar la gorda. ¡Magdalena! ¡Don Mendo! Magdalena, hoy no vengo a tu lado, cual otras noches, loco, apasionado, porque hoy tengo una pena que a mi pecho destroza, Magdalena. Tú triste, tú apenado, tú sufriendo. ¿Pero qué estoy oyendo? Relátame tus cuitas, oh don Mendo. Acomódate allí. Preferiría este blando catrecillo, pues sin duda del arzón tengo vida mía. No sé si un grano o un barrillo. ¿Qué has venido sufriendo? ¡Mucho! ¡Mucho! ¿Cómo no quieres, di que te idolatre? Apóyate en mi brazo, ocupa el catre y cuéntame tu mal, que ya te escucho. A un rato que te espero, Mendo amado, ¿por qué restas callado? No resto, no, es que lucho, pero mi mutismo ya ha terminado. Vengo a desembuchar y desembucho. Voy a contarte, amor mío, una historia infortunada, la historia de una velada en el castillo sombrío del marqués de la Moncada. Ayer, triste día el de ayer, antes del anochecer y en mi alazán caballero, iba yo con mi escudero por los parques de Alcover, cuando cerca de la cerca que pone fin a la alberca de los predios de Albornoz, me llamó en alto una voz que insistió terca. Hice en seco una parada. Volví el rostro y la voz era del marqués de la Moncada, que con otro camarada estaba al pie de una higuera. ¿Y quién era el otro? El barón de Bedia, un aragonés antipático y zumbón que está en casa del marqués de Huésped o de Gorrón. Hablamos y él me dijo, ¿qué hacéis? Y yo dije, aburrirme. Y él dijo, no os aburriréis, os propongo, si queréis, jugar a las 7:30. ¿Y por qué marcó esa hora tan rara? ¿Pudo ser luego? Es que tu inocencia ignora, señora, que más que una hora, las 7:30, es un juego. ¿Un juego? Y un juego vil, que no hay que jugar a ciegas, pues juegas 100 veces, 1000, y de las 1000 ves febril que te pasas o no llegas. Y el no llegar da dolor porque indica que mal tasas y eres del otro deudor. Mas, ¡ay de ti si te pasas! ¡Si te pasas es peor! ¿Y tú, don Mendo? Serena, escúchame, Magdalena. No fui yo, no fui. Fue el maldito Carineña que se apoderó de mí. Entre un vaso y otro vaso, el marqués las cartas dio. Yo vi un 5 y dije, paso. El marqués creyó otro caso, pidió naipe y se pasó. El corazón me dio un brinco. Descubrió el naipe tapado. El de él era un 6 y el mío era un 5. Y perdí 10.000 más. Te haces cargo, di, amor mío, te haces cargo de mis males. ¿Ves por qué ya no sonrío? ¿Ves por qué este río brota de mis lagrimales? Mas quien diga que yo un borrón eché a mi grey, que alce el dedo. Y como pagar no puedo los dineros al varón, he decidido partir a otras tierras, a otro abrigo. ¿Qué me dices? ¿Vas a huir? Voy a huir, pero contigo. ¿Perdiste el juicio? No tal, resuelto está, vive Dios, y si no, que mismo este puñal nos dará muerte a los dos. Primero lo hundiré en ti, sí, lo juro por Belcebú, y luego tú misma, tú, hundes el acero en mí. Es que tú puedes pagar con algo que alguien te preste, y luego para medrar puedes partir con la hueste que organiza el del Melgar. Y yo aquí te aguardaría, y al conde prepararía, y al volver de tu cruzada, nuestra unión sancionaría. ¡Nunca! ¿Y eso? Porque, ¿cómo a pagar voy? ¿Cómo? Si ya tuya soy, y lo mío tuyo es, este collar que te doy, has de aceptarlo, marqués. ¡Cielo santo! De mi intención de rodillas te lo ruego. Véndelo, paga al varón, tu honor salva y parte luego a unirte al rey de Aragón. Temo que algún deslenguado lo sepa y diga que don Mendo es un vil y un desahogado.
que aprovechó una ocasión que él creyó propicia y obvia para pagar a cierto varón con alhajas de su novia. Y me anulo, y me atribulo, y mi horror no disimulo, porque el que obra así tiene un nombre, y ese nombre es el de chulo. ¡Basta, don Mendo! ¡No! ¡No! O aceptas ese collar que mi mano te donó, o tú no me has de matar, pues he de matarme yo. ¡Déjame subir! ¡No! ¿Qué es eso? ¡Que me dejes subir! ¡Que no! ¡Vive Dios! Al pie de este torreón alguien riñe con tesón. ¡Déjame subir! ¡Que no se sube! ¡Digo que sí! ¡Que no! ¡Ay, Magdalena, qué espanto! ¿Qué ocurre? ¡Salva tu honor! Un rufián, un caballero, vuestro fiel escudero ha puesto en fuga. ¡Qué horror! Y diciendo no sé qué por la escala está subiendo. Tú tienes mi honor, don Mendo. Tranquila, Magdalena. Ten en mi espada fe, y dudo, y juro que delatarte lo juro por mi fe de caballero. Cielos, si lucha habrá, y lucháis, si hay quien luche, puede estorbarme el estuche. El estuche del collar. ¿Quién se acerca inoportuno? ¡Uno! ¿Sabe qué suerte le cabe? ¿Qué sabe? ¿Y qué le impulsó a subir? ¡Reñir! ¿Dijo reñir o dijo morir? ¡Reñir! ¡Y matar si cabe! ¡Que entró por escarquitrabe uno que sabe reñir! ¡Morirás, rayos y truenos! ¡Menos! ¡Que mi espada vida roba! ¡Coba! ¿Eres juglar o escudero? ¡Caballero! Entonces, con más esmero. Pues entonces presto a reñir, que no le tenga que decir. Menos coba, caballero. ¡Por el cielo, venga el duelo! Por Dios, aunque sean dos. ¡Por mi dama, vive el cielo! Por mi dama, vive Dios. Está perdida y yo con ella perdido. Hay que buscar la salida. ¡Paso franco! ¡A de la casa! ¡Paso, digo! ¡Lo impide mi acero! ¡Por favor! ¡No hay compasión! ¡No salís! ¡Lo he decidido! ¡Y vienen! ¡Sí! ¡Estoy perdido! ¡Paso! ¿Quién llama? ¿Quién grita? ¿Qué ocurre? ¡Dios santo! ¿Qué es esto? Dos hombres espadas en mano. ¡Dos hombres! ¡Qué espanto! ¡Qué miedo! ¡Qué horror! ¡El conde! ¡Silencio! Atrás todo el mundo, que solo a mí toca defender mi honor. Aunque anciano, matar a los dos puedo, que cuando empuño la tajante espada, ni nadie logró borrar la máxima sagrada que hice bordar en su hoja de Toledo. ¡Viva su dueño!, dice como un grito. ¡Viva su madre!, añadas en el puño. Y yo ambos gritos con valor repito, que está para cumplirlo en ella escrito con el brazo de granito de Don Núñez. A ver, pronto, fuera el embozo, presto fuera, explicadme qué hacéis en mi castillo. ¿Quién sois? ¿A qué venís? Es muy sencillo. ¡Oh! ¡El de Toro! ¡Gran Dios! El duque era. Un rayo que a mis plantas cayese de la altura. Un sol que medianoche luciera en la negrura. Un cuervo que trocase su negror en albura. Extrañárame menos que esta loca aventura. El de Toro en mi casa, de tan rara manera. Ocultando por el manto la faz y la cimera. Con la espada desnuda y la voz altanera, violando mi honor, mi castillo y mi bandera. No, tu honor no, don Nuño, porque tu honor es mío. Y por serlo, don Nuño, vine a tu señorío. Y te juro, don Nuño, que no vine en baldío. No entiendo. Pues yo mismo le explicaré este lío. Al despuntar el día, y en unión de mi paje Ginesillo, dejé la corte y vine a tu castillo, para ver a su dueña y dueña mía, cuya regia hermosura me enamora. Llegué de noche, mas llegué en buena hora, porque cuando a llamar me disponía, vi una escala de cuerda que prendía de esta terraza, y que a sus pies estaba un hombre que a la escala defendía. Quise saber lo que aquel hombre hacía, y quién era el doncel que aquí se hallaba, y qué mano la echaba, y qué mano la recogía.
puesto que aquí moraba la dama que el amor me destinaba. Puse en fuga el follón que me estorbaba, subí y entré. Y en esta estancia había un hombre. Y cuando yo con él reñía, llegasteis. Eso es todo. Ahora espero que me digáis, con claridad del día, qué hace aquí y qué aguarda tal caballero. ¡Habla! ¡Calla! Magdalena, ¿esa escala en una almena? Padre, ¿qué piensas de mí? ¿Eres inocente? Sí, pura como la azucena. Tú mismo has de verlo aquí en mis ojos, clara luna, de donde tú siempre lees. Entonces voy a armar una de las de no te menees. A ver, pronto, ¿quién la escala es embozado o rojo? Yo mismo. ¿Qué dices? Excusaos de preguntar. Nadie iguala mi destreza para una torre invadir. Yo la utilicé para bajar, no la usé para subir. ¿Y a qué subisteis? Señor, No acabo de imaginarlo. ¿Fue el amor? no fue el amor. Entonces... Subí a robar. ¡Miserable! ¡Presto a él! ¡Quietos! Infeliz del ay Dios quien intentase llegar a don Mendo Salazar y Bernaldez de Montiel. ¿Ladrón vos, don Mendo? ¿Vos? Por salvarnos a las dos, ya ves, su infortunio labra. De salvarla di la palabra y la cumple. Vive Dios. Un marqués cual vos. ¡Qué afrenta! ¿Cuándo vio esa acción tan doble? Nunca ha de faltar un noble que robe más de la cuenta. Pero vos... Y a fuer de ser honrado, y antes de rendir la espada que mi delito ha manchado, quiero aclarar que nada de amor hame aquí arrastrar. No, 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 no y no. Nunca lo creeré. ¿Qué decís? No sé, permitid que querer lo luche. Mirad, allá hay un estuche. El de tu collar. Sí. Como tampoco valía, no lo quise para mí. Pero, ¿y el collar? Aquí. Es verdad. Y No- perdonad, señora, si os lo quise arrebatar. ¿Estáis convencido ahora de que vino aquí a robar? Convencido y dolorido de haber dudado de vos. Y os pido en nombre de Dios, para mi crimen olvido. Pronto mi esposo os haré, como ya está concertado. ¿Me perdonáis? Perdonad. ¿Pero qué es lo que escuché? Ella es su esposa. ¡Su esposa! Si tal es verdad, estimo que salvándola hice el primo de una manera espantosa. Mas he de preguntarle yo. Pero... ¿y la palabra que di? Presto, tomadle la espada y a un calabozo sombrío llevadle. Prenda dorada. Don Pero mío. ¡Ah, no! ¡Mi venda cayó! He de confesarlo aquí. ¿Y la palabra que di? Sujetadle. ¡Atrás, follones! Que solo así un caballero puede rendir el acero que combatió en 100 combates. Vive Dios que tal pujanza ni tal orgullo comprendo. ¡Venganza, cielos, venganza! Juro, y al jurar te ofendo, que los siglos en su atruendo harán de mí una enseñanza, pues dejará perduranza la venganza de don Mendo. Ya amanece por esa claraboya las luces del crepúsculo atalayo. Ya entra del sol el puro rayo que a las sombras arrolla, y en bien estas convierte en mi desmayo. Ya bien me hallo, ya soy dueño de mí. Ya canta el ruiseñor. Ya canta el gallo.
13 de mayo ya, ¿quién lo diría? Llevo en esta prisión 1 mes y 1 día sin saber por nadie lo que acontece. Y hoy es martes, gran Dios, martes y 13. ¿Por qué el terror invade el alma mía? ¿Por qué me inspira un miedo extraordinario esa cifra? ¡Ay de mí del calendario! ¡Ah, no, cifra fatal! No humillaréis el valor de don Mendo. Todas iguales para mí seréis. 13, 14, 15 y 16. Moriré sin venganza. Cielos, nunca ha de morir la que mi vida trunca, y he de morir a mis manos. Mas, ¿qué exclamo? ¿Cómo podré matarla si aún la amo? ¿Acaso por salvarse aquella noche aceptó del de Toro sin reproche la fe y el galanteo? Mas aquel, pero mío, aquel sobeo delante de mi cara estuvo feo, porque él llegó a palparla y ella debió de oponerse, ¿qué caray?, al ver lo que yo estaba haciendo por salvarla. Oigo pasos. ¿Acaso es Magdalena que de amor se abrasa, o el vil carcelero que con retraso tráeme el bollo de pan que él mismo amasa? Es el vil carcelero. ¿Paso? Pasa, pasa. Hoy también, viejo Clodulfo, habrás de guardar silencio. Hoy tampoco sabré lo que con tantas ansias espero. Hoy lo sabrás. ¡Hombre! ¡Por fin hablas! Hablo ya porque hablar puedo. Y hoy de gala está el castillo. Y hoy es día grande, don Mendo. Día grande. Más brilla el sol hoy que ayer, aun siendo el mismo. ¿Qué ocurre? Que el privado del rey don Alfonso VII, el noble duque de Toro y conde de Recovedo, señor de 14 villas, 6 castillos y un convento, a las 9 ha de casarse con Magdalena. Don Mendo, ¿qué mal os dio? Que os pusisteis pálido, convulso y trémulo. Nada, Clodulfo, nada. Un malestar, un vaído, una turbación, un repente. Mas ya pasó por ventura. Creo que estáis neurasténico, ¿eh? Puede ser, mas ya pasó. A un momento decías... Pues que Magdalena hoy se casa con don Pero, y está don Nuño gozoso, y la gala de gozo haciendo. Ha mandado que las puertas queden francas a sus deudos, y que en la más alta torre luzca el pendón de su abuelo, que no hay pendón más noble, ni más grande, ni más viejo. Que ella se casa. ¡Se casa! Y yo en esta prisión preso haciendo el primo. ¿Qué dije? El primo es poco. El Canelo. Martes y 13. Por algo escogí aborrecimiento. ¿Qué os sucede? Nada, Clodulfo, nada. ¿Es que teméis? ¡Nada temo! Pensé que... ¡Pensaste mal! Os vi temblar. Nada en la vida, Clodulfo, hizo temblar a don Mendo. Y ahora... di qué suerte me espera. Y dilo sin titubeos. Pues bien, el conde don Nuño, vuestra prosapia atendiendo, pensó sacaros los ojos y daros libertad luego. Pero terció Magdalena. Magdalena, blanco pecho que envidia diera a las aves. Ninfa del transparente arroyuelo, ave, rosa, luz, espejo, Magdalena. Y dices que ella terció. Tercio, y os hizo mal tercio, porque mandó que la lengua os arrancasen primero, y que os cortasen las manos, y que mudo, manco y ciego, en esta torre os quedaseis, para siempre prisionero. ¡Mientes! ¡No! ¡Mientes, digo, infame sayón! ¡Don Mendo! Vive Dios que hasta en prisiones y con vuestro carcelero habéis de reñir. Marqués de Moncada, pero sois vos. En efecto. El de Moncada de la Torre. Dejadnos, buen hombre. Eso... Dejadnos, digo. Es que yo... Si es en vaino el acero vais a caer en la torre, pero vive Dios que he muerto. Pues así lo suplicáis, señor Marqués, obedezco. Aunque cierre no me importa, me abrirán mis escuderos. En vano pretendo, Marqués de Moncada, hallar las razones que aquí os han traído. ¿No sois por ventura, mi buen camarada? Camarada vuestro quien ha delinquido, perpetrando un robo me vi sorprendido, y así plugo alado, o alada. Y no creo que ganéis vos nada, Marqués de Moncada, siendo camarada de quien a su espada ha infligido, escupido y rompido. Mentís. ¿Qué decís? Mentís, y vos de vos os reís, como yo me río de vos. No comprendo qué decís.
Será porque no queréis, que está claro, vive Dios. Siempre fuisteis enigmático y epigramático y ático y gramático y simbólico. Y sabed que a mí lo hiperbólico no me resulta simpático. Habladme claro, marqués, que en esta cárcel sombría cualquier claridad del día consuelo y alivio es. Claro de hablar, a fe mía. Si vos sois un ladrón, o por ladrón yo estuviera, juro a Dios que os escupiera, a la frente, con razón. Mas marqués, lo sé yo, que en esta torre cautivo está un caballero altivo, que nunca en robar soñó, que si en un castillo entró, no entró en él para robar el aljófar de collar, que un valiente os baladí, sino que entró en él... ¡No! Sí, yo lo juro, para amar. El que confeséis no espero, pues sé que sois caballero, y a enmudecer os obliga algo que os ata y que os liga. Pero, por casualidad, sin traición a la lealtad, que tal cosa en mí no cabe, como todo al fin se sabe, yo he sabido la verdad. ¿Con la verdad visteis? ¿Di? Pues... Oh. suerte tuvisteis. Oh, ¿Y si os engañasteis? no. ¿Acaso sabéis? Sí. ¿Visteis que yo...? Lo vi. ¿Pero cómo? Os lo diré, mas por Dios, tranquilizad. ¡Estoy tranquilo, sentaos! Muchas gracias. No hay de qué. Ha de antiguo la costumbre, mi padre, el varón de mies, de descender de su cumbre y cazar aves con lumbre. Ya sabéis vos cómo es. En la noche más cerrada se coge un farol de hierro que tenga la luz tapada. Se coge una espada y una esquila o un cencerro a fin de que al avanzar el cazador importuno las aves oigan sonar la esquila y puedan pensar que es un animal vacuno. Y entonces, en medio de la penumbra, cuando al cabo se columbra que está cerca el verderol, se le alumbra, se le deslumbra con la lumbre del farol. Queda el ave temblorosa, cautelosa, recelosa, y entonces, si embarazo, se le atiza un estacazo, se le mata y a otra cosa. Ay. No es torpe no la invención, mas un cazador de ley no debe hacer tal acción, pues toman las aves por buey a vuestro padre el varón. Es verdad, no había caído. Vuestra advertencia es muy justa, y os agradezco el cumplido. El varón por buey tenido no me gusta, no me gusta. ¡Ya! ¿Qué viene, Marqués de Moncada, camarada? Esta condena endiablada del cencerro de la espada, del farol y del celo. Viene, amigo, a que el varón, cierta noche que cazaba con la luz y el esquilón, vio una escala que bajaba de no sé qué torreón. ¿Acaso el varón soñaba? Y otra noche vio algo más, ¿Qué me decís? ¡Vive Dios! que vio, soñando quizás, que echaron la escala y zas, por ella bajasteis vos. Y esto, don Mendo, por alguien se ha comentado, y al decollado ha llegado, y don Pero, que es un pez, está por vos escamado. Y como al cabo no es bobo, de Magdalena abomina, y lógicamente opina que la comedia del robo solo fue una pantomima. Y ella, que anhela el sosiego, o que ve perder su juego, y en casarse tiene prisa, quiere que quedéis, qué risa, preso, mudo, manco y ciego, mas no será, no, que aunque vos, marqués de Cabra, a ella disteis palabra de salvalla, hablaré yo, mas para hablar solo espero vuestra indicación somera. ¿Y es caballero el que espera que yo no sea caballero? ¿Y es caballero marqués el que por una perjura muere vilmente? ¡Lo es! Mi palabra os lo asegura, y yo soy portonoveso. Basta pues,
y en premio de esa hidalguía, que en vos es norte y guía, en premio de ese valor, tomad esta daga mía. Os la da un hombre de honor, ponedla oculta y salvaos, y si la afrenta teméis de una muerte vil, mataos, porque es tan grande la insidia, la persidia y la falsidad del mundo, que casi envidio al que apelando al suicidio, toman arma y se suicidian. Marqués de Moncada, hermano, permitid que os dé ese nombre. ¿Os aceptáis? No se extrañe que este dolor sobrehumano en niño convierta a un hombre. Gracias mil por el puñal. Salid, salid, caballero. Salid enseguida, porque de no hacer ello, mi vida peligra. ¿Qué ocurre? ¿Qué pasa? Nadie se lo explica. Pues Contad. que la novia ya estaba vestida, aguardando al duque y a su comitiva, y el abad mitrado, calada la mitra, aguardaba entre ambos en la sacristía, cuando de repente las tropas avisan que llega el del toro arriba, llega sin pajes, ni escoltas, ni bandas, ni insignias, llega tembloroso, pálido de ira, echando venablos, tacos y ristras, y le dice a la novia: ¡Perjura, maldita! Fuiste de Domendo, la amante y amiga, y tú le idolatras, y por él suspiras. Lo sé, miserable, de muy buena tinta. ¡Mientes!, grita ella. ¡Falso! El conde grita, y los tres provianos, rugiendo de ira, al del toro quieren sesgarle la vida. Callen todos, dice ella enfurecida. ¿Quieres que te apruebe que esto es mentira? Si me lo probaras, yo me casaría. Pues ven a la torre, que en la torre misma, que en la cárcel misma el cautivo habita. Y ya suben todos las que de arriba. Valor, pobre amigo. Que ya se avecinan. Adiós. Hasta nunca. ¿Hablaréis? Primero me arranco la vida. Que ya se avecinan, venga. Voy a verla. Sí. Pero al verla, querré matarla y morderla. Pero, ¿cómo podré hacerlo? Si esto que siento lacra mi boca y la sella. Puñal de puño de aluño. Puñal de bruñido hacer orgullo del puñalero que te forjó y te dio bruño. Penetra puñal en mí, y a quien me vea di que a pesar de su traición, adorándola morí. Mas ya viene, maldición, qué lindo tiempo perdí. Un fraile, dos frailes, mi mente no sueña. El conde don Nuño, don Pero, la dueña, el abad mitrado y ella. ¿Dónde está ella? ¡Ay, por fin la he visto! ¡La he visto! ¿Dónde está quien mi paz turba? ¿Dónde está quien quiero bello? ¿Dónde está quien fue motivo de los celos de don Pero? ¿Es ese? Sí. ¡Qué guapa está con su traje nuevo! Pues escuchad, ante todo os digo que su muerte quiero, que si importunóme vivo, no ha de importunarme muerto. Yo juro que nada mío ha sido nunca de don Mendo. Que él que me escucha responda si digo verdad o miento. Dice verdad. Es un primo. Magdalena. ¿Caballero? Don Pero se lo ha creído. Este Pero es un camueso. Padre y señor, ya lo oíste, ya lo escuchaste, don Pero. Jamás mis labios le hablaron, jamás mis ojos le vieron. Para robar escaló la torre de mi aposento. ¡Ladrón! ¡Ladrón! No mereces otro nombre, ya el apelo. Perdóname, Lo he Magdalena. retirado, un momento. Por los males que me fizo, pido a todos que ahora mismo y aquí mismo le empareden. Y para escarnio y ejemplo, le dejen fuera una mano. La mano del brazo diestro. ¡Caray! ¡Qué bruta! Amor mío, perdóname. Pero... Perdóname. Perdonad. Si hay algo que quiero, eres tú.
tan prolijas la vil calumnia tejieron, y yo, encelado, caí como zorro en el cepo. ¿Me perdonáis? Perdonad. ¿Que lo perdonas? ¿Qué es esto? Magdalena, poco a poco, tú eres mujer y eres buena, y lo perdonas. Pero yo, aquí la calumnia yo como canto de sirena, y la creyó y difundió, y la ofendió y ultrajó, y mi honor pisoteó, no he de perdonarlo, no. ¡Padre, padre! No. Aunque cumplí los 70, mi brazo tiene frío para saldar esta cuenta con don Pero. Pero Dios mío. Lavar vos conde la afrenta vuestra edad es salirse de lo que por justo estimo. Vuestro valor no escatimo, mas por vos debe batirse ese primo o aquel primo. Un solo instante. Atención. Caballeros, escuchad. Escuchad, que habla el abad. Un consejo permitir, en nombre de la piedad, de la que soy adalid, por abad y por edad. Decid, don David, decid. Hablad, don Gambad, hablad. El gran duque, como yo, cree que su esposa futura es pura cual aura pura. ¿Opino bien? ¿Cómo no? Pues si todos, según veo, que es lo mismo que yo creo, ¿a qué más sangre verter? ¿A qué este asunto mover? Se ha de haber luego himeneo. Que al dudar lo ofendió, pues al casarse coligo, que su pecado purgó. El casamiento, creo yo, es suficiente castigo. ¿A qué batirse? ¿Qué alcance tiene este duelo que infama? Que un ilustre nombre dance, que alguien diga que esta dama es una dama de lance. Esa idea debe haberlo, dar, conde, por no pensarla. Turpi tenatrum fraterno. Abrazad todos a vuestro yerno. Y aquí no ha pasado nada. Del Evangelio la voz siempre sabía eficaz, que vibró en mi pecho y veló. Quiero brindaros la paz. Y yo la acepto, verdad, puesto que hubiese sido atroz este duelo con Tomás. En cuanto a don Mendo, apruébelo por mi dama indicado. Aprobado, sí, aprobado. En esta boda no debe faltar ese emparedado. Que aquí este muro vacíe, que en él fabriquen su nicho, y en la forma que les ha dicho, le sepulten. ¿Y es capricho eso de la mano? Sí, fuera y de aquesta manera, en actitud por diosera, para que todo el que a veros viniera diga a la ciudad entera. Allí está don Mendo, allí, en la torre. Yo le vi. Tenía una mano fuera, por eso le conocí. Don Pero, ya el ara espera. Vamos a Lara preclara, pues solo el ara remedia la inquietud que más llevara. Esto, ay Dios, cuán me apesara. Quedar yo con mi tragedia mientras ellos van a Lara. Quedad con él, fray Luis de Jerusalén. Confesalle y preparalle para bien morir. Amén. ¿Vamos todos? Vamos, sí. Lo que prometí, cumplí. Lo que prometió, cumplió. Jamás tan lealtad se vio. No sé si oí lo que oí o si mi mente lo urdió. Con tal de ser feliz yo, ¿qué puede importarme a mí que lo empareden o no? Monstruo de maldad. Quimera con forma de ángel divino. Y el pobre duque ya que era. Los hay que tienen un tío. ¡Basta ya de sufrimientos! Y acabemos de una vez, par 10, esta vida de tormentos. Se emparedan los villanos y no los hombres de raigambre. Sé testigo, cisterciano, de que muero por mis manos y emparedan a un fiambre. ¡Quieto! ¡Poncada! ¿Qué vais a hacer? ¡Matarme! Cuando comienza vuestra vida a renacer. No comprendo. Pronto, el cadáver y el avío. ¿Qué es esto? ¿Y este cadáver? No adivino. A ocasión que está don Mendo, el castillo abierto, hemos embriagado vuestros verdugos. ¿Es cierto? Y en lugar de vos, se hará emparedar este muerto. Poned el anillo en su mano. Y aprovechando la fiesta y el bullicio cortesano, huya de la torre aquesta, vestido de cisterciano. Huiré, sí. Pero don Mendo queda aquí sepultado en este muro. Déjame el traje de cisterciano, Moncada. Ese, Moncada, es don Mendo, el que sin pompas y estruendo vais a enterrar en el muro. A mí, despedidme, agárrame el puñal. Despedidme de otro modo. ¿Y cómo os diré que acierte? Decidme solo... Adiós, hombre. Adiós, hombre. Buena suerte. Gracias.
Magdalena ya está casada con el duque de Toro, pero no se conforma con su posición de duquesa. Ella, mujer sin escrúpulos, quiere subir más alto y no parará hasta llegar a ser la amante del rey. La acción se desarrolla en un campamento militar, donde los soldados esperan la llegada de los reyes. Todos ellos saben que Magdalena es la amante del rey, pero disimula. Por otra parte, Don Mendo ha sobrevivido haciéndose pasar por un trovador llamado Renato, que recorre los pueblos acompañado por unas bailarinas. Entre ellas, Azofaifa, que está locamente enamorada de Don Mendo, pero este no puede olvidar a su gran amor, Magdalena. Todos se dirigen hacia el campamento militar para dedicarles a los reyes sus romances y sus bailes. Aquí ha de hospedarse el rey. Hagamos alto aquí mismo, que si en su honor se hacen fiestas, como yo espero, vamos a sacar tajada. Bien grande, vive el cielo. Esther, tú acércate por el camino y avísame cuando el rey y sus séquitos se avecinen. Tú, Rezaida, acércate al arroyuelo y lávate barba y boca, que después del almuerzo no lo hiciste y tienes manchas de chorizamen y huevo. Y tú, Raquel, arregla el velo, que para bailar la rumba nos puede hacer falta. Al momento. Y tú, Azofaifa, averigua si al varón de Vasconcellos plació la silva que ayer dediqué a sus mesnaderos. Azofaifa, ¿no escuchaste? ¿No obedeces? No obedezco. Azofaifa, ¿qué es aquesto? Aquesto, Renato, que muero de amores. Aquesto, Renato, que muero de celos. Aquesto es que anhelar estar aquí solo para estar con ella. No niegues aquesto. Que yo sé, Renato, que aquesta es la tienda del novio privado del duque Don Pero y sé que a su esposa tú adoras, Renato. ¡Mientes! ¡No miento! La quieres, la adoras, suspiras por ella. La nombras dormido, la buscas despierto. Magdalena, dices al abrir los ojos. Magdalena, dices al rendirte al sueño. Y hasta hace unas horas, cuando a la hostería te desayunabas, pediste al hostero en vez de saimada una Magdalena. Y eso fue una daga que horadó mi pecho. Mora de la morería, mora que a mi lado moras, mora que ligó sus horas a la negra suerte mía. ¿Qué negra mano vertió tus entrañas la negra semilla de los tristes celos?
Mis ojos, Renato, que vieron los tuyos y vieron los suyos y en ambos leyeron. Ella te idolatra. ¿Qué dices? Te adora, lo he visto en sus ojos. Si tal fuera cierto, qué hermosa venganza matarla de amores. ¿Y tú? ¡Calla, calla! ¿Qué sabes tú de eso? ¿Por qué me engañaste? ¿Por qué me dijiste que en ti los amores y la fe habían muerto? ¿Por qué me dijiste que esos labios rojos, que me vuelven loca, ya no darían más besos? ¿Por qué me dijiste que tus ojos claros nunca mirarían con loco deseo? ¿Por qué me dijiste que no me abrazabas? Porque las traiciones tanto mal te hicieron que en huelga tranquila de brazos caídos, tus brazos nervudos por siempre cayeron. ¿Por qué me engañaste, Renato? ¡Responde! Ya ves que llorando mis penas te cuento. Mora de la morería, mora que a mi lado moras, mora que ligó sus horas a la negra suerte mía, mora en otro tiempo atlética y hoy enfermiza y escuálida, a quien la pasión frenética tornó de hermosa crisálida en mariposa sintética. Deja de estar en hinojos, ni a ti ni a nadie de amar. Déjame a solas pensar, sentado en este ripio, sin querer participar del dolor que participio. Si quieres besarme, bésame. Lo consiento por esta vez. Mas déjame después. ¡Déjame, azofaifa! ¡Déjame! Adiós, mi amor, mi destino, asesino peregrino de mi paz y mi sosiego. Adiós, Renato divino. Adiós, adiós, hasta luego. De quien causó su quebranto y le hizo llorar tanto de vengarme colérica. La infeliz es una histérica, no sé ni cómo la aguanto. Pero lo que me indicó de Magdalena será una invención suya o no. Porque qué bueno herirla de una balada y matarla de un soneto. Y debe ser verdad, sí, porque cada vez que me ve pone una cara que se hace pedazos por mí. Ironías de la suerte. La que condenóte a muerte y te arrojó de sus brazos, ahora, sin conocerte, se muere por tus pedazos. ¿Es él? ¿Él es? Ya era hora. Sin duda algunos acechas, doña Ramírez. Señora, dejadme con él ahora. Pues buena mano derecha. Hoy quien priva es el poeta de las baladas divinas. Y ayer privaba un atleta. Infeliz, es más coqueta que las clásicas gallinas. Trovador, soñador, un favor. ¿Es a mí? Sí, señor. Al pasar por aquí a la luz del alba, he perdido una flor. ¿Una flor de rubí? Aún mejor, un clavel carmesí. Trovador, ¿no lo vio? No le vi. ¡Qué dolor! No hay desdicha mayor para mí que la flor que perdí era signo de amor. Búsquela, y si al cabo la ve, démela. Buscaré, mas no sé si sabré cuál será. Lo sabrá, porque al ver la color de la flor pensará: ¿seré yo el clavel carmesí que la dama perdió? ¿Yo decís? ¿Lo que oís? Que en aqueste vergel con no hay dos, no hay joyel ni clavel como vos. Quedad, señora, con Dios. ¿Por mi desdicha os molesto, os importuno y agravo? No, señora, no es aquesto. Es que cual flor soy modesto y me estáis subiendo el pavo. Tan malo expreseme, doncel, que no comprendióme, no miróme, no escuchóme, tampoco afable mostréme, que apenas vióme ya odióme. Contempléla, señora, vila, señora, y oíla, pero cuanto más comprendela y cuanto más escuchéla, menos, señora, entendíla. ¿Quién sois vos que venís a mí, un errante trovador, y me comparáis así, con un clavel carmesí que es signo de vuestro amor? Trovador a quien adoro, soy la duquesa de Toro, la más rica de Alcover. Tengo en mi casa un tesoro, ¿para amarme queréis oro? ¿Para qué lo he de querer si el oro no da placer? Trovador de baja grey, soy yo la amante del rey, la que reina por amor. Mi capricho es siempre ley. ¿Quieres ser duque o virrey? Favor que otorga el honor, ¿para qué? Si no es favor. Trovador, soy muy hermosa. Mi piel es pulida rosa que goce y perfume da. Soy volcánica y mimosa. Tómame y hazme dichosa. ¿Quién habla de goces si de goce la muerte da? Hombre de hielo que así responde a mi frenesí. ¿Dónde tus ojos vi? ¿Dónde tu acento escuché? ¿Dónde la tu voz oí? No sé, señora, no do vi, no dos hablé. No, sí, no, sí, no. ¿Don Mendo? ¿Pero qué estoy yo diciendo? Don Mendo está emparedado. Perdonad, tuve un repente, mas ya pasó por ventura.
Sin duda la calentura trajo de pronto a mi mente el recuerdo, la figura de un ladrón, de un perdulario, de un marqués estrafalario que, aunque noble y de sigüenza, por robar como un corsario, murió como un sinvergüenza. Si me contase esa historia, gran señora, ¿pudiera yo glosar? Luego que no hay tiempo ahora. Si la queréis escuchar, bellísimo trovador, en la cueva de Algodora guardadme al dar la una, que hay allí sombra y frescor y una fuente que oportuna saciará sin duda alguna mi sed ardiente de amor. ¿Faltarás? No faltaré. Gracias, mi tesoro, adiós. Con mi dueña acudiré, y tan en punto estaré que al sentirnos diréis vos, es la una y son las dos. Adiós, mi vida, mi fe, adiós, mi tesoro, adiós. ¿Qué hizo? ¡Tiróme un beso! ¿Dónde el deso el dome y dónde quedó mi impreso? Porque fizo aquesto, par 10. Esta tarde al dar la una vas a ver cómo me porto. Porque al hacer todo el odio, expiación que hay en mí, ya no serás un clavel carmesí, sino un clavel reventón. Ah, no, miserable, no. A esa cita que te dio no irás solo con la bella. Habrá otra mujer en ella, y esa mujer seré yo. Válame el cielo, don López, válame todos los santos. ¿Qué ha sucedido, don Lupo? Que don Nuño y el privado hacia la tienda venían a fin de tomar descanso. Cuando al pasar a la orilla de ese chaparral cercano, vio don Pero que su esposa con un hombre estaba hablando. Celoso, pretendió oírla. Detuvo a don Nuño el paso y hoy los dos han sabido lo que nunca sospecharon. Que la privada es capaz de pegársela al privado, no ya con el propio rey, que tal pegamento es caso de honor para la familia, sino con cualquier bellaco que le recite una trova junto a la trompa de Eustaquio. Pobre toro, tan bollante que venía, tan ufano con los honores que el rey a un instante le había otorgado. ¿Qué honores? ¿No sabía? No, por cierto. ¡Qué milagro! Por su loca audacia y arrojo al tomar baños, ha donado el honor de poner en lo más alto de su escudo, donde ostenta una cruz de luengos brazos, 5 banderillas blancas con ribetes encarnados. ¡5 banderillas! 5, a bandera por asalto. Y por tomar Alcoló y los olivos, ha le donado también de poner en lo más alto de su escudo aqueste lema preclaro: no hay barreras para mí, pues si hay barreras, las salto. Reparad, don Lope, cuantistes y cabizbajos, se acercan ambos. Con razón, qué diablos, yo en el pellejo del toro embestiría sin reparo desde el rey al trovador. Valor, don Pero. Dejadnos. Parte el alma ver un toro tan noble y tan castigado. Que fue don Nuño amigo lo que escuché desde la vil maleza. Que horóscopo infernal nació conmigo. ¿Por qué cae este peso, este castigo sobre mi corazón y mi cabeza? Ella, blanca flor que yo estimaba, pura como el albol de primavera, aprovechándose de mi fatal ceguera, con este y con otro se enredaba, que más que blanca flor de primavera, parecía torpe y maldita enredadera. Con lo que yo la amaba, que era ella mi norte, mi pendón, mi bandera. ¿A quién sale con tal coquetería? ¿Lo imagináis tal vez? Sale una tía, a mi hermana doña Mencía, que 2 veces casóse y con los 2 esposos divirtióse. Yo fui siempre un marido comedido, que en tal comedimiento está mi flaco. Jamás de mí yo nada atrevido, que cuando algún bellaco mi calma exasperaba y en su presencia soltaba algún taco, pues procuraba al instante disimular la palabra malsonante utilizando vocablos que eran sustitutivos de vernaculos. ¿Cuántas veces habré dicho yo centelleante ¡Corcholi!, que es un taco italiano, en lugar del vernáculo castellano? ¿Y qué piensas hacer? ¡Matalla! ¡Calla! Al ladrón que su amor te sustituya, mátale sí, porque su vida es tuya. Pero a la vil canalla que el honor de los mansos avasalla, solo yo he de matar. Nadie me argulla. Mi sangre lleva que mi sangre es suya. Y yo mismo, su padre, he de matarla. Sí, pero si el golpe os falla, dejaréis que a mi vez yo contribuya. Debes en tal caso apuñalalla.
y con furia de tigre rematalla, hasta el que deshonor con ti concluya. Esa respuesta noble y bondadosa aguardaba de vos sin otra cosa. Si no escuchamos mal, es a la una la cita de mi cónyuge. En efecto, en la Cuba Moruna, lugar que por su aspecto se presta, vive Dios, a mi proyecto. Pues nos reuniremos a las 12:30 y sereno. Sereno, sí, sereno. Mi honor he de librar de tanto cielo. ¡El rey se acerca! No, se acerca por allí. ¡El rey se acerca! Rey, qué desengaños. Después de una amistad de tantos años, resultar ser él, mi condiscípulo, el que en la corte me ponía en ridículo. Y debe amarla aún, que aunque sostiene que viene por mí no viene. Esas son ocurrencias del retórico. Viene por mi mujer. Eso es histórico. De haberlo yo sabido, no hubiera, no, don Nuño consentido, que por premiar mi táctica certera, al tomar esos fuertes por asalto, en el escudo de mi padre hiciera insertar la inscripción de la barrera. Y luego, esto es un peor, ay, me pusiera las 5 banderillas en lo alto, que ahora me avergüenza y me mancilla el llevar en la cruz las banderillas. Disimulo, don Pero. Soy válido y sé disimular como es debido. Cese ya el tambor, que están mis nobles cansados de redobles y yo ahito de tanto parchar y tanto pito. A un momento, señora, que a su esposo, por su magno glorioso en esta magna empresa, le demostré gustoso el amor que mi pecho le procesa. Y a vos, noble duquesa, que vas tras de él por valles cúspides y oteros, animando a los guerreros que te llaman la bélica leonesa, cumpliendo una promesa que le hice a la reina ayer de sobremesa, os nombro capitán de coraceros. ¡Oh! Y a vuestra cintura, breve y torneada, yo mismo he de ceñir mi regia espada. No me estima acreedora, gracia tan loadora y valedora. Tal merced nuestro afecto con Mora. Gracias, rey, señor. Gracias, señora. ¿Por qué no me has escrito, vida mía? Porque Pero me acecha noche y día. Luego os buscaré. ¿Pero y esta gente? Yo les daré esquinazo fácilmente. Señor, de veras lamento. Me duele y me molesta no poder haceros fiesta en mi pobre campamento. Ya que no he hallar, ¿por qué no hayle? Nadie que toque, ni que cante, ni que recite, ni que baile. Que son mis huestes, huestes de regios soldados, a los que han sin cuidado los romances y los tuestes. Pero es posible, don Pero, que quien distraiga no nadie. Señora, que no hay quien distraiga. Perdonadme, caballero. ¡Cielos! ¿Quién osa? Yo, oso. ¿Un trovador? ¿Qué estoy viendo? Es él, Don Mendo, Don Mendo. Rey trovador tan hermoso.
Pero, Mendo, ¿qué le das? Rey de Castilla y León, si tu permiso me dieras, yo trovara una canción al son del mago danzón de mis 4 bayaderas. ¿4 bayaderas? ¡Vaya! Vedla, señor, dudo que en Hispania haya desde Cádiz a Vizcaya nada mejor, majestad. Judías son estas 3 y hacen tan raras estrías con las manos y con los pies al danzar que raro es que no repitan las judías. Esta otra es mora, de la Alpujarra, y compite con las otras danzadoras de tal modo que también repite, aunque es mora, señora. Si ver sus gracias queredes y permiso me concedes, yo sabré, señor, pagar con un canto sus mercedes. Trove el trovador que no ha de causarme enojos. Chicas, preparaos. DJ, dale al play. Demuéstrame tu sus ojos que ha despertado mi amor. Doña Ramírez, le quiero, muero por ese doncel. Ese trovador monsuero ha de ser mío o me muero. Todas se fijan en él. Haced que yo y Magdalena tengamos alguna escena antes de sonar las 4. Decidle que me enajena, decidle que le idolatro, que su voz me suena a trinos, que su boca es un Edén y que quiero por mi bien verme en sus brazos divinos antes que las 4 den. Yo hablaré a la bella. Sí, satisfarás tus amoríos. ¿Qué estrella tengo? ¿Qué estrella? ¿Cómo el rey mira a ella? Y ella cómo mira al otro. Templado está ya el laúd. Pues vuestra trova cantad. Nobles y reyes, salud. A usted mi gratitud por su indulgencia. Empezad. Cuando quiera. Era don Lindo García, el marqués de Fuenteamor,
el más lindo caballero de Castilla y de León, en doña Sancha Mendoza, hija del conde de Aldoz, puso don Lindo los ojos, y con los ojos su amor, porque cantóle una trova al pie de su torreón, y era la trova tan linda y tan lindo el trovador, que doña Sancha rindióse con el do, re, mi, fa, sol. El conde, que no sabía de aqueste enredo, la boda de Sancha concertó con Suero de Valdeflor, que era valido del rey de Castilla y de León, y doña Sancha, ambiciosa de riquezas y de honor, quiso alejar a don Lindo de su castillo de Aldoz. Un collar tenía Sancha y a don Lindo le entregó para perderle y a luego matarlo sin compasión. Que la noche que donóle el collar don Suero entró por una escala que prendía del macizo torreón y halló a don Lindo en la estancia, y don Suero con don Lindo luchó, y cuando al conde pidió franca explicación, con severa y linda voz, Sancha la perjura a don Lindo la culpa echó. Y como el collar tenía de su mano en derredor y de ella talla no pudo, porque Juralla salvó, como ladrón fue tenido y muerto como ladrón. ¡Cielos! ¿Qué es esto? ¡Venid! ¿Qué sucede? Por Satán, que el valiente capitán se ha desmayado. Partid, y en su tienda la dejad con gran mesura y gran cuidado. Hija, qué barbaridad. Y qué histérico has cogido. El trovador ha trovado mi casorio, caballero. Ella es Sancha, y yo don Suero, y vos el conde menguado. Es bien cierto que desde que me casé hice el burro. Juro que han de llorar los dos. Hacéis caso de un poeta. ¿Qué colijo de este trance? ¿Por qué escuchando el romance cayó con la pataleta? ¿Será acaso esa mujer la que mató su ilusión? Si es ella, le he de morder la lengua y el corazón. Yo misma decirle quiero que por su boca estoy loca y que el coral de su boca ha de besarme o me muero. Don Mendo. Así no me llamo. Vos sois Don Mendo. ¡Jamás! Te amo, trovador. Te amo. Pero Mendo, ¿qué las das? La reina lo estaba viendo. Señores, siga la danza. ¡Qué cerca está la venganza! ¡La venganza de don Mendo! ¿Intentas? Castigar a una cristiana maldita a quien tengo por rival. Si es cristiana, puedes con mi brazo al punto contar, que tanto odia mi pecho a la infame cristiandad, que si sangre de cristianos corriese por el pinar, como corre por las rocas ese puro manantial, por lavarme en sangre me llegaría a lavar. Mucho les odia salir. Y quisiera odiarles más, con que fabrico babuchas, sé de memoria el Corán. Dispón de mí. Solo quiero que oculto en el olivar que ese camino bordea, mediante alguna señal me avises cuando se acerque mi amo y señor el juglar a quien sirvo. ¿Solo eso? Eso, Alifafez, no más. ¿Y la señal? Un silbido. ¿Un silbido? ¿No creerá que le sirvo por lo mal que suele trobar? No lo creerá, ve tranquilo. ¿Y tú, entre tanto, qué harás? Entre esas piedras oculta afilaré mi puñal. Márchame pues por aquí y vete allí, por allá. Cristianos, raza maldita, que aunque os venda rojas babuchas de orilla y cordobán, os desprecio y abobino. Oh, señora, majestad. Esta es la bella cueva que indicóme el lindo trovador que enloquecióme. A recedal y a hierba Luisa huele, como su dulce aliento cuando hablóme. Quiero que aquí mi boca le revele todo lo que su amor me reconcome, y le he de conceder, tanto me embarga, no ya un cuarto de hora, no, una hora larga. Ved, señora, ¿acaso sea imprudente lo que hacéis al venir a esta cueva?
Esa pasión satánica y vehemente, que, justo en confesallo, en vos no es nueva, parece inoportuna. Ciertamente, mi criterio también te lo reprueba, que con nobles tal vez, mas con pigmeos no se deben tener tales flirteos. Si el conde de Provenza y Barcelona, tu buen padre, a quien tanto te pareces, viera como Cupido te aprisiona, de ti renegaría cual mereces. Repara que te juegas la corona, que le estás buscando al gato los 3 pieses. ¿Y qué es, oh reina, torpe insensato el pretender buscar los 3 pies al gato? No me enojes, marquesa de Tarrasa. Ya sé que no hago bien, pero el cuitado es tan gentil que su mirar abrasa. ¿Dónde viste, doncel, tan bien formado? Ante él mi virtud muere y fracasa. Pecado quiero ser si él es pecado, que por un beso de su boca diera 100 coronas, 100 vidas que tuviera. Loca estás a la fe. Por esta galería discurramos hasta oír la señal. Venid conmigo. Despacio caminad que me fatigo. Vamos. Entremos por aquí, seguidme. En cuanto ve a un doncel como una rosa, lo escoge para sí. Es una ansiosa. Este es el sitio, Moncada. Bravo lugar, hace mío. Hay en él frescor, poesía, poca luz y asaz velada. Siempre te plació buscar para tus hechos corruptos lugares un poco abruptos, y no me debe extrañar que para amar lo mejor es lo más concupiscente. Al remanso de una fuente, el amor es más amor, y entre estos peñascos romos, en este sitio perdido, que semeja un bello nido de ninfas, hadas y gnomos. Hablas, marqués, sabiamente, cosa nada nueva en ti. A la que yo abordo aquí ha de placerles talmente, que es alma de dulce albura, Rosicler de Alejandría. Toda luz, gracia, poesía, exquisitez y ternura. Un bello ser delicado que ignora lo que es la maldad. Es Magdalena, ¿verdad? La misma. Estás apañado. Y me remuerde este exceso. Temo que piense el marido que por ser el mi válido yo me valido de eso. ¡Ay! Y aún más confuso me hallo por traicionar a mi esposa, que es dama tan virtuosa. Este rey es un caballo. Pero cuando el amor azota y clava su dardo cruel, lo mismo han de rendirse el rey que la sota. Y esta vez el dardo llegó al alma tan derecho, que ya no sé si en el pecho tengo dardo corazón. Creo, señor, que viene gente. Aún es pronto. Entremos, aguardemos y pasemos. Lo estimo haz pertinente. Bien, velante. ¡Nunca! Sí, que si hay peligro o tropiezo debes tú cargar con eso antes de que me toque a mí. Razón tienes en verdad, pues que tu vida es sagrada. Pues vamos presto, Moncada. Vamos presto, majestad. Pasad, don Pero, en buena hora, y ese acero vengador enfundad, que aún no ha llegado el lugar de la traición la que manchó vuestro nombre y mi vida ensombreció. Pues plega el cielo que no tarde, y plega el santo patrón San Ildefonso, que al ver a mis iras contenga yo, que es tan grande mi cólera y tan fuerte mi furor, que plega el cielo no le plegue un golpe en el corazón que se lo rompe en pedazos. Don Pero, teneos, por Dios. Un padre puede, cuando se falta a su honor, hablar de templanza. Un marido vilmente ultrajado, no. La sangre de 20 toros presta a mi pecho calor, y la sangre de los 20 pídeme con recia voz que lave también con sangre la mancha de mi blasón. Si 20 fueron los toros, fueron pocos. Vive Dios, que para 20 hay 100 mansos cuya sangre llevo yo. Y ellos también me piden que castigue ese baldón. Comparad, duque, quién habla más alto y mejor, si yo como padre. Los toros o los mansos, si yo como padre. O vos. Me place escucharos. Basta. Este corredor, después de 1000 vueltas, lleva aquel hueco. En él los dos podremos ver sin ser vistos. Y cuando llegue el traidor y con la traidora hable de trovas y de pasión, saldremos y... Dios les valga. Vamos, noble duque. Ayón. Gracias a Dios que se ve, señora. Que ese antro está tan oscuro que no sé cómo con vos no quedé perdida por siempre allá. ¿Oscuro dices? Por Dios. Permitid que en ello insista. No era oscuro para vos. ¿No tal? Pues entonces las dos no tenemos igual vista. Porque aunque anduve con plema, tropecé, cosa en mi rara. Y ved, señora, que excel. ¿Jesús? No estaría tan clara cuando me he roto yo una yema. Sin duda, en vos el amor es cosa que tanto alumbra, que ha trocado su sabor los albores en penumbra y la sombra en resplandor. Mas yo, que nunca he sabido lo que es la dicha de amar, porque así pluga Cupido, y por tanto no he tenido ocasiones de alumbrar, cuando a sitio oscuro voy, mi pobre infortunio labro. Pues me ocurre lo que hoy, que voy, más segura estoy de caerme de descalabro. ¡Cielos! ¡Silbaron! ¡Qué horror! Temblor entra mal oírlo. Asomaos, por favor. Dios santo, ¿será algún mirlo o será un reventador? ¿Veis algo?
por más que ojeo. Me he quedado de estuco, doña Ramírez. Ya veo. ¿Y es un mirlo como creo? No, señora, que es un cuco. El trovador. Ah, por fin. Idos. Claro está, señora. ¿Qué hago yo en este trajín? Aguardad solo una hora. Aunque sean dos. A mí... sí. Guárdeos Dios, pulida dama. Y a vos, flor de la poesía, que venís por dicha mía donde mi amor os llama. Señores, valiente arpía. Gracias os doy, trovador, por atender mi cuidado, que es un cuidado de amor. ¿Quién pudo haberos negado, señora, tal honor? Pues eres asaz cortés. Ven aquí, pulcro trovero, que voy postrada a tus pies a explicarte cómo es el amor con que te quiero. ¿Has visto cómo la flor, cuando despunta la aurora, abre sus pétalos tiernos buscando luz en las sombras? Pues así mi boca busca el aliento de tu boca. Yo haré que tu boca infame bese el polvo de tu fosa. ¿Has visto cómo los ríos buscan el mar con anhelo para darle cuanto llevan, porque es el mar su deseo? Pues así mis labios buscan los suspiros de tu pecho. Yo arrancaré de tus labios los suspiros con mi acero. ¿Has visto cómo la luna busca en el bosque frondoso un lago de linfa clara donde mirarse a su antojo? Pues así mis ojos buscan el espejo de tus ojos. Este puñal, vive Cristo, será quien tu fuego venza. Vamos, que más no resisto. ¿Has visto qué sinvergüenza? Vive Cristo, que lo he visto. O yo mucho desvarío, o alguien en la cueva habló. ¿Dices bien? Saber ansío. Aguárdame. No, bien mío, soy capitán, iré yo. Dentro de poco sabrás quién es el marqués de Cabra, que de matarte di la palabra y la cumplo. Vive Dios. Mas, ¿qué es esto? Es ilusión. La reina. ¿Qué situación? Quizá fue coincidencia encontrarme contigo. Tal vez eso lo hizo el destino. Quiero dormir en el río en tu pecho y después me despierto en tus besos. Quizás tus sentidos sueñan conmigo. Sé que pronto estaremos unidos. Esa traviesa que vive conmigo. Sé que pronto estaré en tu camino. Sabes que estoy colgando tus manos. Sé que no me dejes caer. Sabes que estoy colgando tus manos. Te envío poemas de mi puñeta. Te envío canciones de 440. Te envío las fotos reinando en Marbella y cuando estuvimos por Venezuela. Y así me recuerdes y tengas presente que mi corazón está colgando en tus manos. Cuidado, cuidado, que mi corazón está colgando en tus manos. Doncel, que eres ya mi vida, mira tus plantas rendida a la reina de León. Alzad, señora, que el suelo os mancha. Ante tan grande hermosura, esta ser la postura, ha de ser la postura que yo adopte desde ahora. Ay, todas por mí como un trapo y con igual pretensión. Ay, infeliz del varón que nace cual yo tan guapo. Alzad, señora. ¡Dejadme! ¡No! ¡Es mi revancha! ¡A mí toca! ¡Toca a mí! ¡Quieto! ¿Qué es la reina? ¡Cielos, la reina! ¡Qué revancha! ¡Me cierro con furia en puño! Volvamos al agujero. ¿Qué cosa se ve, don Pero? ¿Qué cosas se ven, don Nuño? Trovador, ámame o muero. Pues agora has de morir. Señora, acabo de ir por aquesta galería la voz del rey que decía algo de vos. Hay que ir enseguida, majestad. ¿El rey? ¡Qué contrariedad! Venid, por Dios. Ya sabéis en dónde estoy. Sí. Y de
Iré a buscaros. Iré. Adiós. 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 Que hermoso, Mare de Déu. No ha habido un ser más hermoso, ni al Sitges, ni al Palamós, ni al Sant Feliu, ni al Manlleu. Ella vuelve, escucharé. Nada vi, nada encontré. Sin duda el viento zumbó y eso fue lo que se oyó. Sin duda el viento fue. Amor de mi vida. ¡Basta! ¡Que ya el furor me domina! ¡Cielos! ¡Mujer asesina! ¡Baldón de infame casta que mi pecho abomina! ¡Mírame bien! No comprendo. Mira, el vestigio sagrado, recuerdo de 100 combates. La cicatriz, mi bocado. Don Mendo, tú, no me mates. ¡No me mates! Hice bien al suponer que era esa infame mujer la causa de su aflicción. ¡Oh, con qué gusto de hacer pedazos su corazón! ¡Largo el desmayo va siendo! Por es ella. Te iré enciendo y a vengarme frente a voy. Y yo también. ¿Dónde estoy? En los brazos de Don Mendo. ¡Cielos, el emparedado conmigo! El emparedado se ha tornado de emparedado en verdugo. ¡Morirá sin tardanza! ¡Huid, marqués, por vía mía, que el rey llega! ¡Tu venganza plaza para otro día! ¡Muere! ¡Atrás! ¡Muere! ¡Lo defiendo yo! ¡Muere! Más tarde la matarás, pero con mi daga, no. ¡Muere! Gracias, Mercada. De nada. Vuestro favor. No es favor. Marqués el trovador, azofaifa desgraciada, ¿en quién pusiste tu amor? Oh, mi gentil Magdalena. Oh, rey, a quien tanto amo. Siervo, llámame, y no rey, que morir quisiera ahora en la cárcel de tus brazos. Pues morirás, miserable, en sus brazos y a mis manos. Hiéreme, duque de Toros, si tu valor llega tanto. Por el ánima bendita de mi abuelo el conde Alarco. Por los huesos de mis padres que fueron huesos de santo. Por los dioses de los cielos y el satanás de los antros. Por las parcas guadañudas y los monstruos y los trasgos, que no sé cómo mis ojos no cegaron antes de ver lo que han visto. Para su vergüenza y su daño. Vos dando coba a mi esposa. No. Vos, mi escudo baldonando. Vos, don Alfonso, mi rey, haciendo a mi honor agravio. Ah, no es de rey tal hecho. Ni aun tan siquiera es de hidalgo. El que como vos procede de majestad, ese es un villano. Detén, don, pero la lengua y detenga yo mi brazo, porque de no detenerla, vive Dios, que te la arranco. La lengua. No puedo nada contra vos, Alfonso, que estáis muy alto, pero tampoco quiero vivir por vuestra culpa deshonrado. Así que antes de servir de burla, befa, mofa o escarnio, de tal perfidia, me mato. ¿Ves cómo muere un toro por vos mismo apuntillado? ¡Ah! ¡Ah! ¡Cielos! ¡Ah, Magdalena! ¡Yo te maldigo! ¡Qué espanto! ¡Ah! ¡Atrás, miserable! ¡Muerto! ¡Muerto! Desgraciado. Se neció como un valiente. Más... ¿con un solo pinchazo? El pinchazo, majestad, estaba en todo lo alto. Más, ¿quién pudo, Di? ¿Quién pudo traicionarnos? ¿Lo sabes tú? Sí, lo sé. ¡Habla! Renato, ese trovador maldito que de mí está enamorado. Y como yo desprecié, le llevó tal venganza a cabo. Por el amor que me tienes, oh rey don Alfonso, mátalo. ¡Calla, hija maldita! ¡Padre! ¡Maldita sí! ¡Reportaos! Como padre, rey Alfonso, puedo, por mi honor velando, castigar a la perjura que mi honor ha deshonrado. Esa pérfida Sabello, es hora ya de confesarlo. Engañé a su esposo con vos, a vos con Mendaro, a Mendaro con el conde de Berilla y Montarco. Soy corta la respiración. Cuando tú me miras en el corazón, me silencio tu mirada y de mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol.
aquí, y a un instante cayó rendida en sus brazos. Ve, señor, si bien no hago castigando sus infamias y su infamia castigando. Miente, Alfonso. ¡Que es tu padre! Miente, mi padre cuitado, por nuestro amor te lo juro. ¡Ah, miserable, quitaos! ¡Quieto! ¡Casi! ¡Quieto! ¡Rey! ¡Que no respondo! ¡Basta! ¡No! ¡Don Nuño! ¡Paso! ¡Es la mi dama! ¡Pues muere! ¡Muere tú, desventurado! ¡Socorro, doña Ramírez! ¡Dejadlo! ¡Maldita! ¡Maldita seas! ¡Me maldijo! ¡Cielo santo! ¿Qué sucede? ¡Tienes, Magdalena! ¡Privado y privado! Majestad. Moncada, amigo. Conde, don Nuño, Muertos los dos. Ambos muertos. Dios lo quiso. Sea lo malo. Rey de Castilla y León, rey asesino y tirano que con espada o sin ella das muerte a toros y mansos. Por Alá, que es el Dios mío, por el Dios de los cristianos, por Doña Urraca, tu madre, que fue de virtud echado, y por Raimundo de Borgoña, tu padre, juro y declaro que es verdad cuanto te dijo ese viejo infortunado, espejo de nobles frentes y de pechos fijos dalgos. Esa mujer malnacida es la pérfida Cantaño para casar con don Pero engañó a don Mendo. ¡Falso! Don Mendo es el trovador a quien ella denunció vilmente porque le teme. ¡Calla, víbora! ¡No callo! ¿Sales de la zarzamora para cebarte en mi daño? Salgo para hacer justicia y la cella por mi mano. Prueba, Mora, lo que dices, que si no logras probarlo, el verdugo tu cabeza cortará de un solo tajo. Yo lo probaré. Aquí mismo. Aquí mismo, rey menguado, que al calor de mi conjuro alara parca un milagro. سكاية يوم دهت يوم سكاية أحسن ناس الحرف اللي يوم هونبا حتى بحار داجك Alcalajá, Salujó, Belimajeta, Jalí, ¿es ella culpable? Sí. ¿Debo perdonarla? No. ¡Baldón de mujeres muere! ¡Ay, mi madre! ¡Muerta soy! A segar tu cuello voy. ¡Hiere, castellano, hiere! ¡Muerta! ¡Magdalena mía! Oigo en esta galería de unas voces el rumor. ¡Ocultaos! ¡Qué horrible trance, Marqués! Cierta mi sospecha es. El ruido viene de aquí. ¡Pronto! ¡Vamos! Vamos. ¿Quién será? Berenguerilla mía, tutéame, y si te place, osculéame en las dos mejillas. ¡Ah! ¡Miserable! ¡El rey! ¡Moncada, apresadle! ¡No! Primero marques a mí. Mendo amado, mira. ¡Sangre! ¡Dios clemente! A la que nubló tu frente con esa daga he matado. Magdalena, Nuño, pero ¿de quién me vengo yo ahora, maldita mora? Lava mis carnes tu acero, sacia tu venganza a mí si no has de quererme ya. ¡Y eres Mendo, por Alá! ¿Qué por Alá? ¿Por aquí? Oh. ¡Otra muerte, cielo santo! La razón perdido ha. ¡Qué horrible trance, Marqués! ¡Apresadle! ¡Fuera, ocioso! Ved cómo muere un león cansado de hacer el oso. Sabed que Menda es don Mendo. Y don Mendo mató a Menda. Devoción
luces! Bien, muchas gracias a todos por asistir. De verdad, no pensábamos que iba a haber tanto público. En primer lugar, bajamos un poco. Manuel, por favor. Ahí, gracias. En primer lugar, una mención especial para dos grandes actores de la Xunqueira 1 que nos han acompañado hoy, Pablo Costas y Alexandre Blanco. Siempre cuento con ellos en todas las obras. Son excelentes actores, a la vez que excelentes músicos. Recordad que el año pasado actuaron con su grupo Corta Negra. Besos para Enrique y Suso. Estos bombones son para... Enrique, estos bombones para el próximo ensayo de Corta Negra, ¿eh? Enrique, levántate. Son unos chicos que se ilusionan con todos los proyectos, me siguen en todas mis locuras. No les importa bailar, cantar, disfrazarse de lo que haga falta. Y es que además todo lo hacen bien. Y creo que no puedo vivir sin vosotros, de verdad. Para todos nuestros alumnos que tenemos una cantera de actores excelentes, lo habéis hecho genial. Enhorabuena, enhorabuena. Han hecho un gran esfuerzo, ¿eh? Han dedicado mucho tiempo para preparar todo esto. Llevamos desde antes de verano y han venido en vacaciones a ensayar, de verdad. Bien, para vosotros también unas galletas conmemorativas que ha hecho mi prima Nieves desde Valladolid, que siempre nos... Mi prima Nieves, que me está grabando mi hija. Nieves, que muchas gracias. Bien, la evolución desde el cine ha sido asombrosa. Poco a poco han ido superando, se han perdido el miedo escénico, han conseguido confianza en sí mismos. Y esto se lo tenemos que agradecer a una persona muy especial, a Hugo Andrade, nuestro Dormendio. Nos ha enseñado muchísimo sobre las técnicas del teatro. Hace mucho que nos conocemos, hemos compartido en muchas ocasiones nuestra pasión por el teatro. Un actor fuera de serie, sobran las palabras. Y en cuanto aparece su nombre en algún cartel, el éxito ya está asegurado. Seguro que ya os ha conquistado, porque os ha conquistado a todos. Y ya no lo vais a poder olvidar, porque sí, porque es Hugo Andrade. Imposible de olvidarlo. Como siempre, un placer trabajar contigo. Creo que los chicos quieren darte... ¿Dónde está? Está ahí encima de la mesa, arriba. Si es que sabéis que hemos tenido tantas cosas por ahí detrás que se nos han mezclado todas las cosas que teníamos preparadas. Y... por Dios. Tú enfócalo como un truco de magia. Vale. Bueno, en lo que vamos buscando. Era una tarjeta muy bonita, con las firmas de todos ellos, pero a lo mejor ha desaparecido. ¿Está? Esto con muchas novelas. Y ahora... lee la dedicatoria. Hoy no estamos celebrando lo que te imaginas. Celebramos haberte conocido. Bien. Bueno, muchas gracias a todos por haber venido, de verdad. Y os esperamos para una próxima. Bueno, y obviamente la directora del grupo no podría ser menos. Y en nombre de todos los que hemos hecho la venganza del aumento, gracias, Belén. ¡Muchas gracias!
Pues nada, me vamos que nos llevamos. Gracias. Ahí ya estamos. Creo que ya no se me olvida. Gracias, enorme.